БачӀараб гьабги, гьал асрадал хурхунги щибха абилеб, гьеб нилъее кӀудияб нигӀмат буго, нилъеда гьеб шукру гьабизе хӀал кӀолеб нигӀмат гьеб гьечӀо, лъалев чиясеха. КӀудиял чагӀазеги, хасго нилъер кӀудиясе, щулияб сахлъиги, халатаб гӀумруги кьеги, гьесие бокьухъе ислам дин цебетӀезе гьесие тавфикъги къуватги кьеги, гьесул баракат нилъееги щвезе гьабегиха, нилъеда баракат букӀинги бихьулеб буго. Гьал асрал гьанир рачӀунел сабаблъунха. Гьезул адаб гьабизеги цинги нилъее тавфикъги къуватги кьеги. Гьезда хадур гьезул нух кквезе цинги гьелъиеги тавфикъги къуватги кьеги. Киналго бусурбабазе, жалго бусурбаби рукӀин лъазе цинги гьев бусурбанчи щив кколев, гьелда рекъон хьвадизе, гӀамал гьабизе тавфикъги къуватги киназего кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ялъул гьекъелелде кьолеб жавабалда гъорлъ, жагьил гӀалимлъулеб гӀелму батула, бицен гьабилелде ишкал борхулеб, рагӀул магӀнаязда нахъ гӀунтӀуларо. ГӀакълу камилазе кибритул ахӀбар хӀерего бицунеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Баркула гьаб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ киналниги бусурбабазда, хасго дагъистаниязда, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг жинда жанив гьавурав. Гьев аварагасул шафагӀат щвелездаса нилъги гьареги, гьеб шафагӀат щвелеб гӀамалалда хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги. АлхӀамдулиллагь, гьале нилъеда битӀахъе рахӀмат рещтӀун бихьула буго, гьев гӀалайгьиссалам аварагасул нилъеца гьабураб адабалда дагьабаги цо адаб гьабизе унгонгояб хӀалалъ кӀочӀониги, цо адаб гьабизе хӀаракат бахъиялъул баракатги нилъее щвана, цинги гьаб бакӀалде нилъее гьев аварагасул асаралги щвана, гьеб рачӀиялъе сабаблъунги, алхӀамдулиллагь, цинги гьел чӀахӀиял чагӀазул баракат буго, нилъер кӀудиявги гьелъие сабаблъун ккарав чи вуго, Аллагьасе рецц буго, Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀазулги баракат нилъее камун тогеги, гьезул адаб цӀунизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги гьелдаса хадуб абил дица гьел асаразулги, гьелъие квербакъиги, цинги гьениб хъулухъабиялъулги, гьел гӀолохъабазги, алхӀамдулиллагь, кутакалда хӀаракатги бахъана, сордо-къояхъ балайчӀо, квача-хинлъиялъ балайчӀо, унгон гьаб гъираялда кигӀан заман халалъаниги, гьаб сагӀат байбихьарагӀан гъираят аппетитада эзебги гьабуна, алхӀамдулиллагь. Аллагьас киназего квербакъи тавфикъ гьабеги, кинабниги рахъалъан гьел гӀолохъабаз ккара-ккарабада хӀалтӀиги гьабуна, гьезиеги кӀудияб баркала буго, гьездасаги Аллагь разилъаги. Аллагьас цинги кидаго аварагасул хӀурмат лъалеллъун нилъги гьареги, цинги гьезул адаб цӀунизе нилъее тавфикъги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.